Mo e subscribe mai ki heʻetau channel. Ko ia, ko e hā leva ʻa e ngaahi lakanga ʻi he siasi ʻa ia ʻoku taau ke maʻu ʻe ha fefine? ʻA ia ʻo kapau ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua, pea ʻoku mahino ʻaupito mei he 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 14, pea pehē mo e 1 Kolinitō vahe 14 veesi 33 ki he 36, ko e pehē mo e ngaahi talanoa kehe. Mahino ʻaupito mei ai, ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ki ha fefine ke faifekau pe malanga ʻi he siasi. Kapau ko ia, ko e hā leva e ngaahi lakanga ia ʻo e siasi ʻe ala maʻu ʻe ha fefine? Pea ko e ngaahi meʻa ʻe ono, ngaahi lakanga ʻe ono ʻoku maʻu he fakahinohino ko ē ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ʻoku ngofua ki he fefine ke lotu ʻi he siasi. Sio, ko e 1 Kolinitō vahe 11 veesi 3 ki he 5. Fanongo pē kau lau atu, ko e meʻa kiʻi fakahinohino kehe heni ka ʻoku ou loto ke mou ʻilo. Ko e ʻulu ʻo e tangata kotoa pē ko Kalaisi, pea ko e ʻulu ʻo e fefine ko e tangata, pea ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. ʻA ia ko e fakatuʻutuʻunga he siasi, ʻOtua ko hono ʻulu, ko e ʻulu ia ʻo Kalaisi, Kalaisi ko e ʻulu ia ʻo e mātuʻa tangata, mātuʻa tangata ko e ʻulu ia ʻo e kau fefine. Pea talamai leva ʻe Paula, ʻilonga ha tangata ʻoku fai ha hū pe ha malanga palōfisai, ka ʻoku tatā hono ʻulu, ʻoku ne fakatō ki lalo ʻi ai hono ʻulu. ʻA ia, ko e fakalāngilangiʻi ko ē ʻe he mātuʻa tangata honau ʻulu ʻa Kalaisi, ko e toʻo honau tatā, pe ko e ʻoua ʻe ʻai ha meʻa ʻufiʻufi ʻaki honau ʻulu heʻenau ōmi ki he lotu. Ka ʻilonga ha fefine ʻoku fai ha lotu pe ha malanga palōfisai, taʻeʻufiʻufi hono ʻulu, ʻoku ne fakatō ki lalo ʻi ai hono ʻulu. He ʻoku ne tatau tofu pē mo e tokotaha kuo fakateke fua. Ka kapau ʻe ʻikai ke ʻai ʻe he fefine ha ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu, ko e ʻuhinga eni ʻoku ʻai tatā ai e kau fefine Siasi Tonga, pea naʻe pehē pē mo e Uēsiliana he kamataʻanga, ka kuo hangē kuo tau poto ange kitautolu he ʻOtua he ʻaho ni fai e lotu, pea tau pehē tautolu ke toʻo tokua ia, ka ko e ʻuhinga e ʻai tatā. ʻA ia, ko e tatā ka ʻoku pehē mahalo ʻoku sai ke ʻai pē kiʻi veili ʻo ʻai hoto ʻulu ʻo e fefine. ʻOku te hanga ai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa hoto ʻulu, ʻa ia ko e tangata. Pea hanga leva he tangata ʻi he toʻo hono tatā ʻo fakalāngilangiʻi hono ʻulu ko Kalaisi. ʻA ia ʻi he siasi ʻoku taau ke fakahaaʻi ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua mo Kalaisi mo e mātuʻa tangata ʻo e siasi. Sio, ko e ngāue fakaʻotua eni ʻa e kau fefine, ʻoku ʻikai ke toe tali ʻe he kau fefine ʻo e ʻaho ni. Ka kapau ʻe fai ʻe he fefine ha lotu, tonu ke ne ʻai ha ʻufiʻufi, ʻai ha kiʻi veili ʻo lī hono ʻulu, koeʻuhi ke ne fakahā ʻoku tangutu he malumalu e lāngilangi ʻOtua mo Kalaisi, mo e mātuʻa tangata ko ē ʻoku tuku ʻe he ʻOtua fakafalala kiate kinautolu ʻa e fai akonaki ʻi he siasi. ʻA ia ʻoku ngofua ke lotu ha fefine. Ko hono ua, ʻoku ngofua ke malanga palōfisai ha fefine ʻi he siasi. Sai, ko e hā leva e malanga palōfisai? Fanongo ko e talanoa eni ʻo 1 Kolinitō 14, 29 ki he 32, ki he meʻa ko ē ʻoku ui ʻi he Fuakava Foʻou ko e malanga palōfisai. Pea ko e meʻa ki he kau malanga palōfisai, tuku ke lea ha toko ua pe toko tolu, kae nofo ʻo sivi ʻe hono toe. Mahino ʻaupito ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he kau palōfita ko eni, ko e kau palōfita fefine, ʻa e fai malanga palōfisai. ʻOku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e mafai tatau mo e kau palōfita ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻe maʻu ʻe he kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa e mafai, ko e lea naʻa nau fai, ko e lea ia ʻa e ʻOtua. Ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe he kau palōfita ko eni ʻo kau ai e kau fefine, kau palōfita fefine ʻi he siasi, ʻoku nau fie lea fakapalōfisai, kuo pau ke sivi ia ʻe hono toe. ʻA ia te tau sivi ʻaki e hā? Tau sivi ʻaki e Tohi Tapu. Ko e meʻa sivi ia. Pea ʻoku mahino leva, tā ko e mātuʻa tangata ʻo e siasi, te nau fai e sivi ko eni. Koeʻuhi he hoko atu ʻa Paula ko ē ʻi he talanoa ko eni veesi 33 ʻo ne pehē, ko e meʻa ʻa e fefine ke fakalongo pē ʻo mahino ai, ʻoku ngofua ke lea e fefine ia ha meʻa, ha fakahā. Ka ko e sio ko e meʻa ko ē ʻoku natula eni ʻo e malanga palōfisai. Pea kapau ʻe fakahā ha meʻa mei he taʻehāmai ki ha taha ʻoku nofo, pea ke tuku ʻe he ʻuluaki. He te mou lava ʻi he faifai tahataha ke malanga kotoa pē, ʻa ia ʻe maʻu ai kotoa pē ha akonaki, pea maʻu ai kotoa pē ha enginaki. Pea ko e ngaahi laumālie ʻo e kau palōfita, ʻoku ala puleʻi ʻe he kau palōfita. ʻA ia, ko e laumālie ko ē ʻo e kau palōfita fefine mo tangata ko ē te nau lea ngaahi meʻa fakahā. Sio ko e fakakaukau e malanga palōfisai he Fuakava Foʻou, ko e meʻa fakahā mei he taʻehāmai. Ka kuo pau ke sivi ʻaki ia, puleʻi pē kau palōfita ko ē he Tohi Tapu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻe kāinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke ke hanga ʻe koe ʻo fakakaukau, ʻoku kehe pē, ʻoku ngofua pē ki ha fefine ia ke malanga palōfisai ʻi he siasi. Ka ʻoku kehe natula e malanga palōfisai ko eni ʻaho ni, mo e kau palōfita hangē ko Selemaia mo ʻIsikeli, meʻa kuo pau ke sivi ʻaki e Tohi Tapu. Koeʻuhi naʻa ke haʻu koe mo ha foʻi palōfisai ʻo talamai ʻoku ngofua pē feʻauaki mo e ngaahi meʻa pehē, sio, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻUhinga ia pau ke sivi ʻaki pē Tohi Tapu. Ko hono ua, ʻoku ʻatā ke faiako e kau fefine ki he kau fefine kehe. Taitusi vahe 2 eni, veesi 3 mo e 4, pehē foki ki he kau finemātuʻa, ke ngali māʻoniʻoni ʻenau anga, ʻo ʻoua ko e kau fakakovi. Sio ko e meʻa mahuʻinga ko e ʻuluaki meʻa ia ko e kau finemātuʻa. Ko ʻenau ʻulungaanga ke hoko pē ia ko e tā sīpinga lelei ki he toenga ʻo e kau fefine. Sio ke nau hoko ko e akoʻanga meʻa lelei, koeʻuhi ke nau kieʻi ʻa e kau fefine ʻoku mālōlō. Ko ia ko e kieʻi, ko e hangē hano lālanga ha kie. Nau hanga ʻai ke fakaʻofoʻofaʻi ʻa e kau fefine ko ē ʻoku kei iiki. Mo e ngaahi mālōlō heni ʻoku ʻikai ke nau ngāue. Sio, ʻoku ngofua ko e kaluseti, ngofua ke fai e kaluseti ia, ko e meʻa ke fai e akonaki ʻa e kau fefine ki he kau fefine. Ko hono tolu, ʻoku ngofua, ko hono fā, ʻa ia ko e fā, ko e ʻuluaki, ngofua ke lotu, ngofua ke malanga palōfisai, ko hono ua ia, ngofua ke faiako ki he kau fefine kehe, ko hono fā, ʻoku ngofua ki he fefine ke ne akoʻi e fānau ki he lotu. Fanongo ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kui pea mo e faʻē ʻa Tīmote kia Tīmote. 2 Tīmote vahe 1 veesi 5, ʻio, ʻoku ou fakafetaʻi heʻeku manatu ki he tui taʻeloi ʻoku ʻiate koe. Ko e lau ia ʻa Paula kia Tīmote, ʻa e tui naʻe fuanofo ʻi hoʻo kui ko Loisi, pea mo hoʻo faʻē ko ʻIunisi, pea ʻoku ou falala ʻoku ʻiate koe foki. Pea toe fakahinohino pē ʻe Paula ʻi 2 Tīmote vahe 3 veesi 15 ʻo pehē, mo e talu hoʻo valevale, kuo ke maheni mo e Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakapoto koe ke maʻu ʻa e fakamoʻui ʻi he tui ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia naʻe kau mo Tīmote ia ʻi he liliu ia ʻe heʻene kui, fefine ko ʻIunisi, mo ʻene faʻē ko Loisi. So mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ki he fatongia ko ē ʻo e kau fefine, ngaahi faʻē, akoʻi hoʻomou fānau ʻi ʻapi, pea lotuʻi hoʻomou fānau, fatongia fakaʻotua ia kuo tuku ʻe he ʻOtua maʻamoutolu. Ko hono nima, ʻoku ʻatā ki ha fefine ke ngāue fakapuleʻanga pe ke ngāue paʻanga, ke ʻomai e paʻanga ko ia ʻo tokoniʻi ʻaki ʻa e ngāue fakalotu ʻa e siasi, pe ko e tokoniʻi ʻaki ha tangata ʻoku ʻalu ngāue fakamisinale, pe ko ha faʻahinga meʻa pehē. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau fefine kia Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Luke vahe 8 veesi 2 mo e 3, pea naʻe ʻiate ia, ʻa ia ko e ʻuhinga kia Sīsū, pea naʻe ʻiate ia ʻia Sīsū ʻa e kau 12 mo ha tuʻunga fafine, ʻa ia kuo fakamoʻui mei he ngaahi faʻahikehe mo e ngaahi vaivaiʻanga, ko Mele ʻoku ui ko Mele mei Makitala, ʻa ia naʻe ʻalu mei ai ʻa e tēvolo ʻe fitu. Fakatokangaʻi ko Mele Makitala ko e fefine feʻauaki ia, ko e fefine naʻe puke fakatēvolo, tēvolo ʻe fitu. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo kapusi. Pea haʻu ʻa Mele ia ʻo kau he kau fefine ko ē ʻoku nau fononga holo mo Sīsū ʻi Kāleli, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki Selusalema, ke tokoniʻi, ʻa ia ʻoku kau ai mo e fefine ko Soana, ko e uaifi ʻo Kusa, ko e muʻa ʻa Hēlota, mo Susana, mo e tokolahi kehe, ʻa ia naʻe tokolahi mo e kau fefine kehe. Ko e faʻahinga ko ia naʻa nau tauhi kinautolu ʻaki ʻenau koloa. Sio, naʻa nau haʻu mo ʻenau koloa ʻo siʻi fai ʻaki e tauhi ʻo Sīsū mo e kau ʻaposetolo heʻenau fononga holo he ngāue fakamisinale mo e ngāue fakafaifekau naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kāleli. Pea ko e fakaʻosi leva, meʻa hono ono ia, ʻoku ʻatā ki ha fefine ke ne ngāue fakaʻevangeliō ʻo vahevahe e kosipeli, ka ke ne kau fakataha mo hono mali. ʻA ia ko e kiʻi konga ko eni ʻoku hā ʻi he Ngāue vahe 18, veesi 24 ki he 26, ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻEfesō. Talamai naʻe hoko ki ʻEfesō ha motuʻa Siu naʻe hingoa ko ʻApolosi, ko e tokotaha naʻe tupu ʻi ʻAlekisandia. ʻAlekisandia, kapau ʻoku ke ʻilo e fakakaukau, ko e kolo ia ʻi ʻIsipite he ʻaho ni. Tangata ko eni naʻe haʻu mai, ko e kolo ʻo ʻAlekisandia, ko e kolo ʻiloa ʻaupito ia he ako he ʻaho ko ia. Pea ko e tangata ko eni ko ʻApolosi naʻe poto ʻaupito he lea, mahino pē naʻe ako ʻi ʻAlekisandia. Ko e tangata tufunga lea, ʻo ne mafai ʻaupito ʻi he Tohi Tapu. Ko e tangata ia kuo akonekina ki he ʻalunga ʻo e lotu ʻa e ʻEiki, pea ko e tokotaha loto māfana. Ko ia naʻa ne leaʻaki mo ako totonu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe kau kia Sīsū, neongo ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa ne ʻilo ki ai, papitaiso ʻa Sione, ko e papitaiso pē fakamolemole angahala. Naʻa ne kamata foki ke malanga mālohi he falelotu, pea ʻi he fanongo ʻa Pisila mo ʻAkuila ki ai, naʻa na fakaafe ia, na fakamatala kiate ia ʻalunga ʻo e lotu ʻa e ʻOtua ke mahuʻinga mālie. ʻA Pisila mo ʻAkuila. Naʻa na ʻomai ʻa ʻApolosi, fakahinohino ki ai ʻa e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ko ē naʻe haʻu mo Sīsū, ʻa ia ko e fakakakato ia ʻo e papitaiso fakatomala ko ē ʻa Sione. So, ngaahi meʻa ʻe ono ʻe lava ke maʻu ko e lakanga fakalotu ia ʻo ha fefine ʻi he siasi. Ko e kau fefine, ʻoku ou kole atu he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻalu koe ʻo fakafisi ho lakanga malanga. Fakafoki pē koe faifekau, talaange fakamolemole, te ke haʻu koe ʻo ʻilo ko e finangalo e ʻOtua ia ke ʻoua te ke malanga. Kapau ko e faifekau koe, ʻofa mai, tohi pē koe ki he palesiteni ʻo fakafoki ho lakanga. Kole ange, ʻEiki Palesiteni, mālō ʻaupito e tokaʻi kuo fai, ka ʻoku ou pehē, te u talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sai ange kiate au ke mole ʻeku moʻui ʻi māmani, kau maʻu ʻa hēvani. He ʻoku maʻu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi māmani mo e fakaʻapaʻapaʻia ʻa e kakai, kakai ʻoku nau lohiakiʻi au, kae mole hoku laumālie ʻi he moʻui taʻengata. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke pehē ʻa e kau fefine ʻo e siasi, mau fetokoniʻaki ke fai fakaʻotua e fai ʻo e lotu ʻi ho siasi, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.